martangi yang mahita dami ni di batana sumurun sen saduhu naroha iman na mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli nagabi hatan di bata di pestata ima hananai ni Tuhan Yesus tu bano gijang natar surat di buku ulau ni apostol bindusada mabuka may ayat 1 ayat 10 sada songonom hatani di bata laos disukun akana pungima ibana akanin nama pajong jongomu masonari ali Tuhan harajau ni di Israel alain nin nama madok nasida dang ro dihamui uboto taon na manang obas na nabi Nuhu miyamay guru di huwasona sabing alay jalo muna dohagukun nito di porbadiana songgop tuhamu gabi siti dangik kumahamu di Jerusalem doh di Sadok Judea doh di Samaria sangat ro di ujung ni tanoon jadi dung didok songone tarhid satma ibana di panok notina sida dungi dihulipi obuni ma ibana sian jolo ni mata nasida dina tinuton nasida dope ibana dinalaho itu gijang nunga jongjong dilabun nasida dua halak parulus namar linang-linang akan nama dok oh kamu halak Galilea ahama say jongjok kamu mamerengi dopak gijang anggo Jesusi natar hisat selabung muna tubano gijang narodo ibana sugut songon na di idamuna ibana laho dopak banua gicangi ima saat songon topik ni parminggota gabe siti dangini Kristus tu sadok purtibion dia mudo nga porsiaon adong ma barita na mardongan puda adong masada guru lau pabor hatton ima murid na tulu halak tu sada luat naing mar barita na uli diluati disuruh ma tulu halak ima murid na ja dido ibana asa totong nasida lahu tuluat naum ni tuju ni guru nai alai masaido jala di paborhat di bekale guru nai ma halaki na tulu dungi borhat ma murid na natuluon dung borhat nasida sahak manasida di kota A di sada hutaan mara di mana si dan tulu dihutai songon nama ngalap gugu alai di nala mangalap gugu di tikina mara di hanisida di sada hutai tabuma pakilala ni sada duli ala di ida imanak kaningani adong sada parupun nebega terlalak marohana marnida abagahun ni buru-burui gabe cinta laos lohot rohana laos didok ma tudongan ne angguau tinggal lama son nunga lohot rohaku tu sada anak boru nin nama nusongoni borhat mamusi dongan nana duon lahu maduketi lahu tu sada dua na marbarita na uni maradi mamusina sida di sada huta kota B di hutaon ma gugu mana sida jalan maradi ma piga-piga are apa di tikina maradi na sida di bereng sada duli-duli omma ima nang songoni akka arta do hamoraon nama say tabu mura mamora ma ibana jala tabu ma dinikmati ma hepeng na adong diluati doh lasongoni nang begek ni akka buru-buru dungi lalak may bana biben artai do buru-buru dido matudongan na nasar na yon ang wow tinggal majawa badison holak koma
borhat nin nama tudongan non dungi borhat mahola sahara nama nalao nasol olo lalap tu buru-buru manang tu arta na di portibion holan mangoloi ima puda mangoloi parsuruni guru neng dungi songoli luja ibana terus merdalani sah ma ibana tuhuta enam tino tuhon ni guru neng marbari tanah uli ma ibana si di pabua ma wasu di HP di hutong tu ina mata buna tu ina ma bagak ni jol mata lumubi akka buru-buru na buru juna bagak do akka arta na luar biasa HP sa ma si duli na sa daun na si tiyon Jepang nama pasu na luar biasa jala ibana mana saat na gabi saksi pabuahun namasa songon nang songoni parbarita na udion di luating dihamok kadonga saha porsiam torok dojol ma molo diarakon mangulakon sada ulaon pitor hatok do mangoloi alai dang piga dipasai manang di paujung bahkan olo do gabe sipata disudati manang di pasob tu gabe parojuk ni roha do rimas doi natuna mangalekon ulauni songoni ma barita nama sai anggo di awal na nakain sui nama pangoleon na alai dang saut budo gabe tarabati di sudat di pasob ima sebarita nama sai terlumo bima diturpuko masai lumud do pakkelalan molo marsirang do akana hinaulongan borkat mam isal na yanakon tu pangaratuan to tulumud do roha lumuro na toras marsirang dohot yanakon apalagi ma nang songoni di mulut ta sigano pare do akka ale-ale butar songoni do lungun ni sisian ni Tuhan Yesus ay totong mangyutun ibana uju di portibio do ibana lungun ala na yang tadi kono ni Yesus mana sidang nang manaik tu surga jala di bohali Tuhan Yesus do na sida jala ido na nang berengotta nang sanga ima dihuaso gabe saksi ni Kristus sisiani dihilala kasisian ni Yesus dohot manghutun ibana lungun ni roha malumud di parserangan ni ala ikum manai nama Yesus manadikon nasida adong biar adong pakilala biar dia kasisian ni tung isi mana mangulun nasida manang gabi paneroi terlumo mangadupi akka hamaulum manang akka situan ni malim nama kasubuh Yesus loang do kasisian do akka namang itu Yesus di hananai namarni da Yesus hitsa tu bano gicang di panok no tinasida do Yesus nama naik tu surgo alai perlu do boto tama setakas taringot tu hananai Tuhan Yesus tu surgo dia makadongan dang nalahu mana dikona kasisian dan nalahu ima apa sobuhon alai manai tu kan Yesus ima sada ulaun neko masa dui songon hasisikop manang sakap ni Jakoba namar suri baneng nampe manai tu suri bana alai narodo muse ima songon naidok nakngani tunasida ima songon parsuroni alai nang jalon ni Yesus ma marhiti ima dia mai para dihun inganan diakan aporsia marhiti turpukod do nang takas boto tataringo tutona na pinasa ni Yesus to kasisianna asa tona na nidok na disadarion ima tona nekon berengotta bebe songo siti dangi saksi ya kana porsia nakita songo sisiani gabe siti dangi matu Jerusalem nang tu ujung ni portibion jala papataron nama padongan ni umniaka na porsia di ibana nampe marsirang songo sibu se daging alai lehono ni di batama tod di porbadia na sun badie madongani asanaing marhite mahana naik di Tuhan Yesus di bagasa terputan unang adong mabiar
Alai idot tama pangatusyo ta ima asa takas berengota na disuruh di batado tu hita ima todina lahu madongani. Alai di hananai di Tuhan Yesus di bagas 30 tahun takas don neng alusan na neng likoron na tu hita ima lapatan ni hananai ne parsirangon ni Yesus na tarhisa ma Yesus jala di panok noti akasisian ne jala dihulipi obbu memana nanaing berengota di pano no tinasida i masada halongang adui nama naik tu bono gicang longang do nasida berarti dia nama sai dakolan saya mulai hama mati na satu hayon na satu nama naik tong do longang nasida aidang masuk pikiran nasida nama sai longang mana sida marnida natar hisa Jesus satu dihulipi obu Jesus songon tada hamuliaon do hasangapun do hamuliaon haudion na se surgo longang mana sida marnida haudioni nama naik tu suku hita berasugari roh di siapa karungan tui namara longang ta tui namara naik berengota habel gaun anak ni Jesus imalahu patarida songon dia hamuliaon na didapot songon imana taboto si Elia ujung mana ibana tu surgo songon nani idani si Elisa si sian naik si Elia pe songon ima anak ni Jesus ima sada hamuliaon narose surgo laos di bagasa kamulia unido muse ro ibana di tikina dari marsugut dak taboto alai dungo hita iki marsuguton ikko berengot tadui asa dungo nunga tikina laos di hananai di jitsun malius ada pakirimon nama sai uli taringo tuha muliona asa ikon ingotot tadong iya hananak nei pagadaw kapor siyot tadi alanima dia makadonga saha porsiang naing ditugu turputod do hita nagabi songon sitidangi songon saksi di portibion tentu ama nendonon na markite jamita on di hananak ni Jesus diliho matita baga-baga di baga-bagai nak kaingan to di porbadia manong mga diguguni baru dita asa marhiras ni roa unang ganggu alay to tong may tamar pagkirimon na naisipato paon ni Tuhan Jesus dia kana porsyein dileho do tu hita ulaon gabi si tidangi Kristus ahanang tindah kono ta ahanang pabota Jesus ima koromu si are marsugot jala baga-bagay ning pabota tu sadok portibion songon ulaon na pinasa ni guru na kaingan tu siya na natuloy alay isiro na saat mana olo na bertahan na sanggup na manahan na mampu menahan diri unang marnalu hita mga lui do makasiholi jago hita Jesus jala hita pe dipakai do ansamar hita ima panidangyo tai dang hola panidangyo parsato kinang alay parnidangyo tay nagui paulihon do pabalgaw makarajaw ni debata. Anana ni Jesus patuko kita di gabi sitidangi ibana daos hati dakonot tama Kristus ganup dia kana porsia jala paimau tahamuliaw na nanay si papataron na rope diari marsugut atong dia makadonga saha porsiaw ima nang tajalo di bagasan hanana ni jistu banagicang dang nalako mana di kunakana porsi di bana jala dang nanay pasobok kana porsi di bana jala sitidangi di bana songon anak nagawi ima naking mangaliw baga-baga di ita adong do baga-baga di bagasan Jesus Kristus pangodiata ima todi ni di batang ang satu tong mahita olo makajong jok kon dia mahajong jokonota unang bosa unang mabierwata alay naing ma gabi takasita gabi sitidangi Kristus di portibion amin mauliate madiho ali Tuhan de bata
dinang takasupestahu kami hula patihami habal gaun di hananekmu tuban wakicang lahu parade inganan diaka naporsea mauliate mariho. Amin.